Alaga ng apo. Apo-apo namin. Yeah. Hey! O, kita mo yung mukha mo? Wow. Oh, yan. Hello. Hello. Say hi. Say hi. Hello. Hello. Oh, hello. Hello, kinuha na. Kinuha na. Oh, ikaw yan. Oh, hello. Oh, hello. Hello na, Daddy. Hello. Hello. Hello, baby Sia. Oh, okay na. Okay na. Oh. Hello. Oh, hello. Ano? Oh. Ginulo. Ginulo yung buhok ko. Oh. Hi. Hello. Hi. Ang cute. Ang cute. Baba na. Oh, sige. Thank you very much for watching mga lods.